Djis pa bo sa, bo bienestar ta nos prioridat! Mira aki, kada edishon di nobo bo mes sa. Ora e ora aki yega, ta e tempu pa ami ku bo, anto mi tin un goso pa kompartí informashonnan ku lo kontribuí na kalidat di bida. I awe nos ta ban trata e parti di outismo den práktika, outismo parti dos. Bo ta kòrda esun parti unu nos a trata kiko ta outismo, al awe nos ta trata kon manehá ku un persona ku tin outismo. Ora e mucha mira aki a rabia tira e kos ei bou anto abo dun keda trankil wak e. Umm, mi ta komprondé, ah no, yu lag'é. No, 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 bo mester sa kon deal kuné, ki ora ta outismo i ki ora no. Na ko trabou, kon bo por sa ku bo kolega tin outismo? Esaki nos ta ban trata awe. Ke men si bo no a wak parti un, bo tin ku bai wak parti un riba nos kanal di YouTube. Kòrda subscribe, like, Share tambe, si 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 si, riba nos pagina di Facebook dje mesun forma, anto di awe lo bo sigui comparti dos caminda nos ta ban continua con maneha. Ok, mi ta bay den mi versiculo. Bo ta haña esaki den Isaías 43, 18. Lesando for di version Bijbel Santu, e ta bisa asina aki, No rekordá e kosnan di ántes, ni keda pensa riba e kosnan ku a pasa kabo. Mira aki, bo sa kiko ta frustrante? Ora ku hende keda ripití kosnan di ántes. Anto no ke tin un problema mental, no. Bei bei, e ta keda gewoon rèp òf keda ripití Keda pegá den kosnan di ántes. E kos ei ta un liña diabóliko ku diabel ta usa pa laga bo keda pegá den pasado, pa bo keda frustrá i asina e ta kita bo pas i bo trankilidat. No ta Dios su boluntat pa bo tin un bida asina. Si e kos a pasa kaba, lag'é bai. Pordoná bo mes i pordoná esun, pasobra bo no por kambia pasado. Bo por kambia e kos ku a sosodé kaba? No! Lokual ku sí bo por hasi ta buska bo refugio den Dios, enkomend'é na Dios i sigui bo bida. Sigui bo bibá, sigui dilanti i laga bo pasado siña for di dje. Pasobra al fin i al kabo ta e bida ei Dios ke pa bo tin, un bida di pas i trankilidat. No preokupashon ku ta seka wesu. No, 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 no. Bon wòrdu kreá p'esei. Mi ta laga e palabranan akí atras. Pens'é bon! Laga bo pasado atras i ora ku nos kontinuá, nos ta bini bèk ku e tema Outismo parti dos. Nos ta i bèk un chis chis pa bo sa. Autismo parti dos. Manera nos a primintí, bo ta kòrda e promé programa aya ku dòkter Faris ku a mester papia asina amplio tokante kiko ta autismo, e diferente tipo di autismonan. Sinembargo, nos a keda pará kon manehá, pasobra awor mi sa kiko e ta, pero kon manehá, pasobra manera e estudio ta bisa no, un den kada shen ku ta un kos Basta, basta haltu, si, e ta regular, korekto. I awe huntu ku mi pa trata e tema aki mi no tin señora Faris, mi no tin dòkter Faris, pero mi tin su kolega huntu ku nos ku ta un ortopedagogo, kende ta Shanique de Wolff. E ta bai splika amplio, oke, kon deal ku e yu ei. Bo sa, bo tin ne, bo ke sa kon, kon deal kuné. Señora de Wolff, danki pa ta ku nos den nos programa Djis pa Bo Sa. Danki pa e invitashon, ta un honor pa ta serka boso den programa. Pa un i tur ku ke sa ken ta Shanique de Wolff, ounke mi a menshoná kaba ku e ta un ortopedagogo, pero tin hende ku no sa kiko ta un ortopedagogo, dus konta nos ken ta Shanique? Mi nòmber ta Yanique, mi ta un ortopedagogo manera bo a indiká kaba. Un ortopedagogo ta hasi mesun trabou ku un sikólogo di mucha i hóben. E estudio ta nèt un tiki diferente kaminda nos ta spesialisá eigentlik kuater aña largu den e desaroyo di muchanan, e situashon na kas i tambe e situashon na skol. Dus nos no ta wak solamente e desaroyo di e mucha pero tambe eigenlijk henter su omgeving pa por bisa kiko tur tin influensha riba esaki. Yes. Awor señora de Wolf, mi ta mira bo cara ta asina yong, bunita. Cuanto tempo bo tin den e trabou aki? Mi tin mas cu diesun aña ta haciendo e trabou aki. Prome con bou di supervision, prome cu mi a haña diploma, anto despues di haña diploma mi a traha akinan varios aña na Corsou mes y na 2022 mi a habri mi consultorio. Yes, dus un di tur cu ke sa con maneha cu un yu cu tin autismo por yega na e consultorio di señor De Wolf. Con yama bo consultorio? Nos consultorio yama Grow With Me Orthopedagogie. Mi a hinca echt e nomber orthopedagogie tambe den dje pa por traha riba e nomber pa hende sa kico esaki ta nifica pasobra e ta un nomber no masha conoci. Pasobra hopi hende conoce psico psico psicologonan, psicologen, anto orthopedagogia no. E laf ta cu nos ta haci trabou aki pero nos no ta wòrdu cubri dor di SVB. Dus yori bo no ta haña cu facil un hende ta puntra ey ban un orthopedagogo pasobra di mes esaki no ta wòrdu cubri. Dus tur persona cu yega cerca nos lamentablemente pa awor aki e ora e mester ta priva. Ok. Sin embargo ta necesario pasobra bo tin cu investi den bo yu. Sí, kaminda por, bo ta haña tambe ègt mayornan ku ta bini sí, bin buska e guia. Anto manera ami lo hasi, hopi mayornan tambe ta hasi, ta si laga algu otro kai pa traha riba e mental health di bo yu, anto di despues bo por catch up bèk atrobe. Yes. Ban bèk, ban bèk e ora ei, outismo. Nos a sa kiko ta autista, pero ta bon promé ku nos ban riba e parti kon komuniká ku autista. Mi ta kere ta bon pa hasi un recap chikitu, anto kaba siña nos, ok, mi tin e yu autista, autista. Bo por bisa asina to? Ami ta preferá bisa un hende tin autismo, pero de laster aki mi un cliente ku a bisa mi, Yanick, bo sa, pasobra dikon mi ta bisa tin autismo, pasobra mi no ke koppel manera esei ta tur e persona. Bo sa, tin un kondishon ku ta stroba bo den sierto área, pero bo ta bo mes tambe. Dus ami semper a bisa autismo, pero de laster aki un cliente bisa mi, Yanick, pero si bo bisa asina e ora ei Ta parse manera bo no ta duna masha balor na e difikultatnan ku mi tin. Ke meni straño ta ku un kliente mes a bisa mi, mi ta preferá bo e bisa ku mi ta autista. Dus mi ta beniut awor aki kiko mas kliente lo bai bisa mi, pero so far a mi akonsehá tur hende semper pa bisa un hende tin autismo, e tin un kondishon, no e kondishon ta e persona. Mi sa si bo ta komprende Ma kiko mi komo ke teu men. perfect. Dus bo no bo no ke mar'é na un kos, e ta gewoon un parti, no ku ta e totalidat. Juist, juist, juist. Dus e ora shon nos ta sigui ku e tin autismo, nos no ta bisa autista. Dus e ora biniendo bek, kon komuniká ku un hende ku tin autismo? Ok. Bo a puntra tambe pa un recap, mi ta bai hasi un recap un ratu di mes mi kolega señora Farisa duna hopi karakteristikanan di komportashonnan over di autismo. Tur e kategoria e karakteristinan aki nos por dividí nan eigenlijk den tres kategoria. E tres kategorianan ta, nan ta un nòmber un tiki difísil, dus mi ta bai bisa e nòmber difísil, despues mi ta splika un tiki kiko esaki ta nifiká. Sierto karakterístikanan ta kai bou di koherensia sentral, mi ta bin bèk ku djis aki riba esei, òf funshon ehekutivo, esei ta di dos, òf bo tin e parti di theory of mind, teoria di mente. Esakinan ta nifiká ku dor ku un hende ku tin outismo tin difikultat riba e tres áreanan aki, e ta haña e difikultatnan ku mi kolega a duna bes pasá. Sentrale koherensi, koherensia sentral ta nifiká ku hendenan ku outismo ta mira mundu diferente. Nos ta mira mundu di global, dus nos ta drenta un kamber, anto nos ta mira, ah, esaki ta un kamber di drumi, esaki ta un kushina, esaki ta un tienda di kumpra kos di fiesta. Pero un hende ku tin outismo ta drenta un kamber anto e ta mira el di detaye bai global. Dus ora e drenta por ehèmpel un tienda di ku ta bende kosnan di fiesta, e por kere ku ta di berdadero tin un fiesta einan en bes di pensa ku ta un tienda. Dus e ta mira detayesnan chikitu, pone nan huntu i saka lamentablemente tin ora un konklushon robes. Ta p'esei, manera mi kolega Faris a bisa, e komportashon sosial no ta pas e ora ei den e situashon ku ta na e momentu ei. Banda di esei tambe bo ta haña e funshon ehekutivo. Funshon ehekutivo ta nifiká manera un cockpit den un avion tin diferente konopi, anto e konopinan aki ta yuda bo ku sierto komportashonnan, ku bo por plania, ku bo por kòrda sierto situashonnan, Ku bo por regulá bo emoshon, ku bo por no ta impulsivo, etcetera. E kònòpinan aki serka un hende ku outismo no ta traha manera mester ta. Pues ta p'esei tin ora tambe nan emoshonnan ta haltu, nan ta sensitivo pa lus, pa zonido, dus nan no por regulá sierto kosnan. Dus ta p'esei atrobe e komportashon no ta pas den un situashon sosial. Promé ku bo sigui, señora De Wolff, mi tin ku djis anunsiá esaki pasobra bo tin lo ta punta ku a wak e edishon awor aki. Bo si bo pa bo por vòlg e edishon aki bo por wak e parti uno riba nos página di YouTube, e yama Outismo parti uno, entonces bo por komprondé lokual señora De Wolff ta bisa si ta un kontinuashon. Dus si, biniendo bek e otro parti. Si, dus yori nos a papia awor di e koherensia sentral, nos a papia di e funshon ehekutivo, anto awor aki di e theory of mind, e teoria di mente. Esei ta e abilidat pa por hinka bo mes den sapato di un otro hende. Pues, si mama, tata bini despues di trabou anto nan ta kansá, un yu ku tin outismo por bai demandá n'e momento ei, Mi ke pancakes! Mi ke pancakes! Pasobra e no por hinka su mes den sapatu di e mayor òf di un otro hende. Pues manera por ehèmpel tambe e por yega push'é lehon, esei tambe señora Farisa papia kuné, papia di dje bia pasá. Kon p'es e por hasi kontakto, e no por imaginá su mes ku un otro mucha no ta gusta pa por wòrdu pushá, pasobra esei ta e manera ku e ta hasi kontakto. Pues, sí, dus esei ta e tres áreanan. Awor, esei ta pone dor ku e tres áreanan aki no ta trahando manera debe ser, bo ta haña pues e parti di e komunikashon mester kana otro, pasobra e funshonnan aki no tin. Un di e tepnan ku mi por duna ta. E método ku yama Geef me de vijf. E ta na hulandes pasobra e ta skibí dor di un señor, un profeshonal hulandes. Tin buki di dje, tin hopi video's tambe di dje. Esei ta nifiká ku semper tur kaminda ku bo bai, bo ta duna bo yu semper sinku informashon. Oké, bo ta bis'é, Nami sinku. Geef me de vijf, Korekto. nami sinku. Ami ta bai duna bo e sinku. Oké. Dus ami ta bai duna bo e sinku, sí? Dus e mucha als het ware ta puntra bo, Duna mi e sinku. Anto e sinkunan ta nifiká, mi ta bisa na hulandes, dus nos ta tradusi el e, wie, wat, waar, wanneer ku hoe. Wie, ken, wat, kiko, wanneer, ki ora, ki mi falta? Wie, wat, waar, waar nos falta, na unda, anto hoe, kon. Si bo duna bo yu semper e sinku informashonnan aki, e tin sufisiente informashon ku ta pone ora ku su sentrale koherensi no ta strob'é, ku e sa presis yori kon pa aktua dor di e funshon ehekutivo, plus e sa e ora ei dor di su teoria di mente e por yuda e ora ei kon e lo tin ku pasobra dor ku bo ta splik'é e hoe, meni kon pa hasiel e, e ora ei e ta bai adaptá su komportashon na sierto manera ku e ta pas den e situashon sosial. Banda di esei, nos tur komo persona tin den nos selebre diferente wayanan di koriente. Nos ta yama nan esei neuronanan, dus neuronen. Sierto di nan tin un funshon pa imitá otro. Nos ta yama e neuronanan aki spiegelneuronen, si? Dus nos por imitá. Si mi bai hap awor aki, Señora tambe ta bai hap. Esei ta bin automáticamente door e neuronanan. Sí, e koe ta, e koe ta un kos straño, pero ta manera ta pega, pero ta asina e ta. Asina e ta, korekto. Nos mester esaki pa por imitá komportashon. Dus semper bai tambe ta hopi importante pa bo modelá e komportashon ku bo ta deseá di e yu ku tin outismo. Menshoné tambe hopi konkreto Mi ta hasi esaki. Siñ'é formulanan. Ora tal i tal kos pasa, abo tin ku aktua tal i tal manera. Sí? Dus ègt formulanan bisa si tal i tal manera, situashon presentá, bo ta aktua di tal i tal manera. Ten bo tin ku lata dikteer. Korekto. Pasobra, ku ara atrobe, nan no ta sintié di nan mes. Dor di e koherensia sentral, e teoria di mente i e funshon ehekutivo ku no ta bese ta funshonando. Awor den e kaso di e punto tres, mi ke bai na e punto tres, esun ku ta bisa mi ke e kos awoki. Dus e ta haña gana ku si bo no duna mi ku e awoki mi ta dal abou sapatia òf mi ta pusha dal pusha e kos tira e kos ayabanda. Anto abo komo mayor tin ku keda òf no? Trankil. Bo no tin ku bo no tin ku eksita, bo tin ku kontrolá bo adrenalina. Esei ta hopi importante pasobra ora e spiegelneuronnan ta pone ku si abo bai eksita otro bes e tambe ta bai hasi asina. Oye bon konta nos e hu. Si. Te mira ki ta asina asina e kos ta. Dus wie wat wanneer waar ku hu. Korekto. Dus ki kiko, ki ora i kon, na unda. Dus den un kaso asina ta hopi importante pa tin un struktura fiho. Dus por ehèmpel despues di trabou ta importante pa bo tin ok e struktura bo ta haña bo tempu liber, despues laga nos bisa ku ta mitar di shete e ora ei nos ta ban kome, shete or nos ta ban baña, ora nos kabi baña ta lesa buki nos ta bai drumi. Anto dor ku laga nos bisa den e kaso ki mi a duna e ehèmpel di e pancakes nan ke por bira un problema tin ku traha asta un schedule di kiko ta kome kada dia. Dus e ora djaluna e sa. Ya adelantá kaba ta pan ku jam. E di dos dia si ta pancakes. E di tres dia ta cornflakes. Mi ta bisa kualke kos awor aki. Pero dor ku tin un sierto rutina kaba, e ora ei si e yu bin eksigí na e momento ku ta pancakes e ke kome, e ora ei simplemente abo lo por bis'ele ki dia awe ta. Anto e ora ei sa ku e dia ei e ta haña lokual eigenlijk no ta e dia di pancakes. Anto e ora ei bo ta Kita sierto diskushonnan e ora over di algu ku den momento ei no por. Pues esa kaba, esaki ta e rutina, anto muchanan ku outismo tin ta benefisiá hopi di struktura, e ta duna nan trankilidat, e ora tampoko nan no tin nodi bai heringa ku bo òf haña, bo sa e e e gana di bai kontra di bo pasobra nan sa kiko ta wòrdu pidi di nan, verwagt di nan. Awor si sosodé ku algu a bai robes ku no tin pancake awe, ke men Es a bin un buraku den e schema. Sí. Kon ta splik'é? Sí. N'e momento ei ta importante hende pasobra esei por sosodé. Tin situashon ta pone ku tòg ta bin un kambio, anto hendenan ku outismo tin difikultat ku kambio, pues e lo ferfel'é. Pero n'e momento ei ta bon pa rekonosé e emoshon di e yu, dus bis'el mi ta komprondé ku bo ta rabiá i tambe bo sa ku bo ta validá e emoshon, bo sa e sa, yes, Bo ta, mi ta mira ku bo ta komprondiendo mi. Dus esei ya kaba ta pone ku e emoshon lo ba. E siguiente parti ta pa bisa Leori ki dia si òf kiko otro ta e solushon. E yu por por ta bira trankil na e momento ei anto ku e ta bai tòg trankilisá ku dia por sigui, pero den dado kaso por ta e por keda rabiá tambe, anto na e momento ei ta importante pa lag'el trankil. Bis'el, djis bis'el e manera m'a indiká awor i ku mi ta mira ku bo ta rabiá, e e solushon awor aki ta ku nos ta bai kome cornflakes por ehèmpel, anto djeinan bo ta lag'el e trankil, pasobra mas bo bai papia, mas atenshon bo bai duna, nos ta yama esei atenshon negativo, anto e ta pone ku e e sintimentu ku e tin òf e komportashon negativo ku e ta bezig ta demostrá na e momento i ta bira solamente mas grandi. Pues lag'el e trankil, e emoshon mes lo baha i ta sigui ku e parti ei. Ta importante pa ratu ratu ku tin un situashon asina, siña e yu tambe deal ku kambio, pasobra kambio ta parti di bida. Sí. Mi ta kere ta importante pa tèst e yunan, pasobra tin momento bo ta yama ku muchanan tin reakshon asina aki pero sin ta outista. Ya, sorry, sin tin e outismo. Outismo, sí. Awor. Pero depende, sorry ku mi ta kòrta bo palabra, es tin te ber tambe ku natural e pa e fase di desaroyo ku e mucha ta den. Manera por ehèmpel entre dos i kuater aña no sa ku esaki ta pasa hopi pasobra e selebre no tin e fleksibilidat ainda pa por adaptá su mes, anto banda di esei den e fase ei nan ta haña sa ku nan ta un persona riba nan mes, pasobra ora un baby nase e ta mira su mes komo parti di e mama. Anto ku dos aña e ta lòs su mes, anto mira ku ey mi ta un persona riba mi mes. Esei tambe ta e fase kaminda e muchanan ta kuminsá bisa nò, tur kos ta nò, nò, pasobra nan a ripará ku nan tin un bos di nan mes, nan tin un por tin un opinion di nan mes. Pues den e temporada di dos ku kuater ku un mucha no por ku kambio, no nesesariamente dus e tin outismo. Esei ta parti di e desaroyo. Ok, dus ora ku yega ocho, nuebe, dies, diesun, diesdos, diestres, dieskuater, diesinku. E no ta fleksibel, anto e ta bisa en bèrdat hopi bes no. Huntu ku mas karakterístikanan e ora nos ta nos ta pensa, ey, posibelmente nos ta bisa bo tin un hipótesis, dus un hipotese ku posibelmente tin outismo. Pero banda di esei bo ta wak tambe, tin indikashon for di chikitu bin ariba sierto señalnan, esei ta unu. Nos ta mira e problema mas ku seis luna? Sí, tambe ta un di dos indikashon. E di tres ta, mi ta mira e komportashon aki na kas plus na skol i na deporte, pasobra si ta na un área so e ora ei nos ta bisa ku por ta den e área ei tin un un algu ku no ta kana bon. Anto e di kuater ta ku laga nos bisa ègt e ta ferfelé. Dus esei ta lokual mi kolega bisa bia pasá tambe ku si ègt e tin un efekto negativo den e bida di e mucha, e ora ei ta bale la pena pa nos ban sigui wak. Dus kuater kriteria, for di chikitu señalnan, bo mester por mir'é mas ku seis luna, pasobra e por ta algu kòrtiku, nèt e mucha no ta sinta masha great den su den su kueru na mor di papia, òf algu nèt a pasa ku no ta masha great. E di tres ta ku bo ta mir'é den dos òf mas área den su bida, anto e di kuater ke mester ta ferfelé. Si e kuater kosnan aki ta hunga un ròl, ta bale la pena pa nos man tèst. Awor, mi no sa ke esaki ta un pregunta ku por kontestá, pero teniendo ku splikashon, mi ke puntr'é tòg. E kombinashon di puberteit ku outismo, pasobra bon, puberteit mes tin su emoshonnan kaba, e tin su kosnan ku ta fluktua kuné. Awor, adishonal bo tin e outismo, un mayor ku tin un yu asina, kua ta e mehor forma pa manehá ku un yu asina aki? Dus, lokual ta puntrando mi ta e kombinashon di e dosnan ei huntu. Sí, e ta den su puberteit. Dus un mucha ku tin outismo ku ta den su, bo a bisa su diesun pa diesinku aña. Sí. Wak, e promé paso ku semper, semper, semper nos ta konsehá ta duna psihoedukatsie. Psihoedukatsie ta nifiká informashon tokante di e trastorno. Un hóben meresé haña sa kiko ta di unda su difikultatnan ta bini. Esei no ta Ori ta ta evitá tambe ku su self esteem ta wòrdu negatif, bo sa di un manera negativo e ta wòrdu influenshá. Plus tambe ta importante pa e mayor tambe haña informashon over di outismo, pa e sa e ora ei kon pa deal anto i komprondé su yu mas mihó. Pero no mira manera anto onbeskòp e yu ta, no, esaki ta bini for di outismo òf esaki ta bini dor di e hormonanan, pa e komprondé e diferensia den esaki. E di dos parti ta. Ku bo ta bai siña e riba e tres áreanan, sentrale koherensi, eksekutive funksies ku su theory of mind, bo ta bai duna un mucha tip riba kada un di e partinan aki. Un e partinan ta ku bo ta lèterlik atrobe siña e fórmula. Si tal i tal situashon presentá asina ki bo tin ku atendé. Sinta por ehèmpel tur djadumingu mayor i yu traha un un planifikashon Kon siman lo bai? Kuantu pa kuantu lo bo dediká na bo lès? Kua tarea spesífikamente bo ta bai hasi? Banda di esei tambe sòru pa e yu drumi sufisiente. Esei tambe ta un di e aspektonan ku ta hopi importante den tienerperiode, ta nan drumi sufisiente pa nan ta trankil. Pero tin un problema den es fase ei, pasobra pa nos por pega soño, e stòf melatonina ta pone ku nos ta haña soño. Esaki ta wòrdu traha mas lat den anochi ku normal. Pues hopi mayor ta pensa, mi yu no tin no ta drumiendo pasobra e ta riba telefon, pero hopi bes tambe e yu mes no por drumi pa un faktor biológiko, pasobra e melatonina ta wòrdu traha mas lat. Banda di esei un mucha ku outismo den e tiener periodo tambe e tin difikultat dus pa pega soño trempan, hopi Prikkels, prikkels ta informashon di henter dia ku el a haña, lus, zonido, e mester a bai un lès. Tur eseinan tambe ta yena e kabes mas i mas, kual ta pone ku mas difísil e por drumi. Dus ta hopi importante pa tin un struktura anochi, kada dia mesun kos pa e selebre sa, oke, awor aki mi tin ku kuminsá produsí e melatonina pa e por drumi. Dus drumimentu, planifikashon i informashon tokante di outismo ta hopi importante den e periodo di tiener. Wow, anto mi ta kere si gun ku bo ta sigui handle kuné e ta sigui bai un poko mas dip pasobra nos tin ku bai un break. Gewoon m'a bai bek riba lokual ku señora Farisa menshoná bia pasá. Ora ku bo tin problema ku disleksia tambe mei mei ku tambe ta un otro un kombinashon bo no konosé ku ban den esei ke men e ta un kombinashon bèrdat ku gewoonweg bo tin ku ta altura di dje i buska informashon so bo ta imaginá bo señora de Wolff ku bo tin disleksia i bo tin outismo e ku ta posibel? Esei ta posibel si e ta posibel korekto. Anto esei tambe boso a maneha? Nos ta duna psicoeducatie riba cada un area, primeramente pa e hoben por sa ke kiko di unda e dificultadnan ta bini, p'e no mira manera e e ta ami no ta sirbi, si, p'e mira cu ta un condicion cu ta strobando e. Yes. Shona, nos ta ban break. Nos ta ban break. Ora ku nos bini bèk, nos lo ban kontinuá mas tokante kon deal ora ku mi tin un yu ku outismo, kual ta outismo parti dos. Nos ta i bèk un djis djis pa bo sa. I nos ta ban kontinuá ku nos tema. Nos ta ban kontinuá ku e tema Outismo parti dos. Mi ta bolbe bisa si bo no a wak e parti unu, por ta bo ta puntra, Bon, di kiko nan ta papia? Pa bo por komprendé su totalidat, bo tin ku wak e parti unu riba nos kanal di YouTube Djis pa bo santo ora subscribe. Si, ke men promé ke break nos ta papia amplio kon manehá ora ku e yu tin outismo. Señora de Wolff a splika e tres dimenshonnan ku e yu por. Área di problemanan, korekto. Si, dus e área di e problemanan ku un persona ku outismo tin i kon deal ku nan. Awor. Tabata tin un parti ku mi kier a agregá. Ok, Nos a si. papia di e skema, bo sa, pa tin struktura, pa e usa kiko ta wòrdu ferwagt di dje, pa trese e trankilidat. Tin sierto mucha no por lesa. Ah, Dus tambe bo por tin. skibi e skema na man, pero tin sierto mucha no por lesa. Pa e muchanan aki nos ta usa piktograma. Piktograma ta potrètnan chikitu Dibuhonan chikitu ku por usa pa indiká e struktura. Dus weri bo ta pone manera por ehèmpel un dibuho di ku un hende ta bai baña, despues bo ta buta un dibuho di un hende ku ta skèru djente, un dibuho despues di un hende ku ta kome òf bisti paña despues kome. Asina e struktura di dia ta wòrdu ilustrá a base di dibuho en bes di wòrdu skibí. Anto muchanan ta gusta esei pasobra tin bes E dibuhonan aki bo a pone klittenband su tras, nan por kit'ele, pasobra nan a hasi ele, pasobra bo ta traha riba nan independencia tambe mesora, pero tambe bo por haña ku nan ta ku un white, si ta riba un whiteboard nan por vink manera nan hasié, dus nan ta haña leuk pa mira, ey, m'a accomplish algu. Yes. Sí. Esei ora bo ta visualisá tur kos p'e. Korekto, korekto. Sí. Awor, den e kaso ku bo tin un grupo, bo ta bai manera klasnan ta bai ekskursie, dosentenan ta bai, manera ta bisa schoolreisje, esei nan ta yama nan, nan ta bai den un ekskursie ku un mucha ku tin outismo. Bo a bisa den e klas di binti tin un òf dos ku tin outismo. Kua ta e forma mehor pa manehá den grupo ku un persona ku tin outismo? Ok, si ta un bon bon pregunta. Importante ta pa nos wak kua tipo di outismo e ta. Osea di mes schoolreisje ta wòrdu hasi na riba tur tipo di nivel di di skol, esun regular, pero tambe esun speshal. Si dado kaso den un grupo di mucha ku ta èkstra speshal, dus e tin un outismo pero e no por dil mashá ku kambio, Den un kaso asina bo por kis pa bai ku un shadow. Un shadow ta nifiká ku sea abo komo mayor òf bo ta hire un hende, bo ta hür un hende pa bai mee ku e yu, su begeleider òf su coach, pa e por bai pasobra ta un kambio, ta un situashon nobo, anto e no sa bon kon pa deal ku esaki. Dus fásilmente nan por bai, pero e ora ku un guia èkstra. Si e mucha su nivel no ta laga nos bisa masha pisá, pasobra bia pasá tambe señora Farisa papia over di e parti ei bo tin nivel un, nivel dos i nivel tres, Si e mucha por ehèmpel ta nivel unu, e ora e no mester di un shadow, e no mester di un guia. Simplemente ta hopi importante si pa pasa dor di e dia kuné, atrobe geef me de vijf, duna dunele e sinku informashonnan, prepar'é mas leu ku posibel over di kiko ta wòrdu verwagt di dje. Anto papia tambe ku e dosente òf e mayornan ku lo bai mei e dia ei pa tira un èkstra bista pa e por kana por kana un tiki mas serka di dje pa e bisa e yu tambe si e tin pregunta òf tin algu ku ta preokup'é e bai seka e mayor aki òf seka su dosente. Dus si tambe ta algu di bida pa dir ta leuk nan ta haña hopi great pa por partisipá anto super great ta ora e bai bon ke ta mira ey esaki mi tambe por. Si. Dus kada bes bo ta mira bek e e supervishon, e parti ku bo ta lag'é visualisá, pero Preparashon. si e preparashon pa tòg lag'é sinti ku e ta mesun kos ku tur otro hende práktikamente, dus Korekto. pa e no sinti su mes ekskluí. Korekto. Lokual tambe ta hopi importante ta pa trese konosementu tambe serka e grupo. Ke men ni durf di papia esaki tambe den grupo. Dus indi bisa juffrouw pa papia over esaki pasobra den komunidat nos tur ta diferente. Men den un klas tambe nos ta diferente. Pues ta hopi importante nos no di bisa spesífikamente ta outismo, bo por hasi esaki natural si, pero ta importante pa bisa ok e yu aki ta otro, esaki ta su partinan fuerte, esaki ta su partinan menos fuerte, esei mi a hasi por ehèmpel komo guiadó di un mucha ku outismo ku tabata na skol sekundario. Anto nan no ta komprondé sierto komportashon ku mucha tabata hasi. Kiko nos a hasi hori? Den un di e mentor-urennan nos a e dia ei si e hóben nos a palabrá ku mayornan pa e no ta presente den e lès ei ya nos por duna informashon na su klas, na su klasgenotennan tokante di outismo. Anto riba ta tene muchanan ta bisa, Anta p'esei e ta asesina, anta p'esei. Pero hori, jefrou nos por yud'é ku esaki. Pero ami ta bai yuda ke esei manera bo ta krea un komunidat kaminda nan tur ta sostené otro den e parti aki. Tambe bo por skohe pa en kies un buddy den klas. Dus duna un mucha spesífikamente e tarea, si e mes tambe ke esaki natural, pa e ta buddy di e mucha ku tin outismo. Anto ya esei ku an e ta esun ku ta yuda sostené òf si tin algu e ta esun ku ta indiká serka dosente, ei no ta bai bon ku tal i tal mucha. Sí. Momento nos aki kiko ta buddy, ke Sí, buddy ta un hende den klas, dus un hóben den klas ku ta haña e tarea pa take care, mi ta un palabra grandi, pero pa guia, sostené, sostené e persona ku tin outismo. Sí, e palabra na ingles, buddy, un friend, un amigu, un hende ku ta sostené. Awor, halando un poko for di mucha, pasobra al fin i al kabo e mucha, el a bira adolesente, el a bira hende grandi, el a yega den e veld di trabou, yega den sektor laboral. Kon por manehá na trabou ku un persona ku tin outismo? Sí, korekto. Sí, inderdaad, pa mi ku bai djis un tiki back, e parti di nan ta bisa ku eigenlijk outismo ta levenslange begeleiding. Dus guia henter bo bida largu. Dikon pasobra kada fase di bida ta un otro challenge. Bo tin ku siña, so ku m'a bisa den komienso ku bo ta siña fórmula. Den sierto situashon, asina bo ta aktua. Den sierto situashon, asina bo ta aktua. Pues si bin un fase nobo, por ehèmpel, opeens b'a haña yu, òf opeens b'a kuminsá traha, ori e fórmulanan a kai chikí. Dus bo tin ku improve bo biblioteka, laga nos bisa asina. Awor ta, bo tin ku tuma inisiativa. Korekto. Pues e ora ei, den un kaso asina atrobe, ta hopi importante pa e omgeving sa kaminda bo ta traha pa nan sa di e situashon pa nan por tene kuenta. Pues kiko ta pasa? Por ehèmpel, un hende ku ta siegu, un hende ku ta den rolstoel, nos no por forsa nan di bai kana. Nos no por forsa nan di mira. Kiko nos ta hasi? Nos ta adaptá e medio ambiente pa asina un hende por funshoná. Dus aparte ku nos siña sierto tipsnan, sierto strukturanan, ta bon pa sierto palabrashonnan ku hendenan den team ku bo doño di trabou, ta hopi importante tambe pa e medio ambiente di e persona tambe tene kuenta ku esaki, pasobra no ta tur kos bo por kambia. Importante tambe ta pa un hende ku tin outismo trahando ta pa bo tuma sufisiente sosiego. Pasobra bo tin un mira tambe manera den bo kabes tin un ember, anto informashon ta keda drenta. Mas trabou, deadline, kolega ta puntra bo un kos, hopi zonido, hopi lus. Tur eseinan ta bini aserka, anto bo por blow out, bo por haña un meltdown. Meltdown ta nifiká ku bo emoshonnan bo ta, bo sa, bo sintimentunan ta bira ekstremo, pero bo por haña tambe un shutdown. Shutdown ta ku bo ta gewoon keda ketu. Anto bo no ta papia i komuniká ku ningun hende mas. Pa evitá esaki ta bon pa bo tin rustmomenten, momentonan di trankilidat, di sosiego riba bo dia. Kada bes ku, por ehèmpel, bo traha 2 ora, trek bo mes un ratu terug, dal un ròntje pafó, bolbe bin bèk. Recharge, bolbe bini bèk. Pa evitá ku e ember ei ta yena, nos ta yam'é ku otro palabra tambe na hulandes, overprikkeld raken. Dus ku bo a raak overprikkeld. Muchu informashon, muchu kos going on den bo kabes. Anto esei por trese un meltdown òf un shutdown. Sí? E por trese tambe ansiedat. Ansiedat tambe por trese. Ansiedat ta pone ora ku por ta bo no ke bai bo kupo di trabou mas. Ansiedat ta pone ku por ta bo no ke deal ku hende mas. Dus esei ta bira mas i mas pió. Den un kaso asina ta hopi importante pa buska yudansa profeshonal, kaminda bo por haña sierto tipsnan pa por deal ku esaki. Pero trankilidat. Dus buska rustmomenten den dia ta hopi importante. Komuniká ku hendenan rondó di bo ta hopi importante. Esei ta e dos puntonan klave, vooral den e parti di ora bo ta trahando. Anto kon bo ta rekonosé un persona así ke pasobra por ta abo ta na trabou bo no sa mes kende ke ta asina hinká den otro. Entonces kon bo por rekonosé? En prinsipio si ta un hende ku ta den nivel unu, manera Rosanne Farisa a indiká bia pasá, kasi bo no por mir'é. Kasi bo no por mir'é. Ta sierto karakterístikanan chikitu ku bo ta mira manera, ey, e hende aki no ta wak mi den mi kara. Òf e hende aki ta manera di strès, ku manera kada un kambio ku bini e ta un tiki di strès. Bo ta mira ku e no ta gusta esei. Òf kisas e ta enfoká riba detayes. Manera ta bisa bo ku, ey, bo a hasi esaki bon. No, e ta mira, ey, esaki ta fout. Dus e ta nèt un otro manera di pensa, pero sigur eigenlijk nunka lo bo no por sa. Nunka lo bo no por sa sigur pasobra nos ta bisa ku outismo ta un trastorno invisibel, e ta paden, bo no ta mir'é, no ta algu ku bo ta mira di pafó ku bo ta bisa ey, manera un hende ku ta den un ròlstoel bo ta mira ey esaki tin un difikultat, pero outismo bo no por mira di pafó. Anto esei ta hasiel difísil pasobra nos ta verwagt e persona deliver, duna, tur lokual un hende sin outismo tambe ta duna. Anto e ora e no por meet e expectationsnan ei, e no por duna lokual nos ta pidi di dje, pues e ora e ansiedat ta subi. Anto e ta preferá di, por ehèmpel, no bai trabou, kaminda e tin asina tantu talento. Si tambe nos a papia bia pasá over di dje, òf boso a papia over di dje, e área di interes asina spesífiko, nan ta asina bon den un área ku bo ta bisa ta lo ta lamentabel si nan no por ehersé e trabou ku nan ta hasi pa pasobra e e omgeving no ta komprondé nan sufisiente. Anto, tur tipo di funshon un hende ku outismo por hasi? Den kuadro di e e nan por e kontesta ta sí, pero teniendo kuenta ku e nivel kognitivo sí. Pasobra bo tin diferente nivel kognitivo mará na e parti di outismo. Bo tin e nivel di kognitivo ku ta mas abou, por ehèmpel, Esei natural no por funshoná den un nivel, laga nos bisa kaminda bo mester di mas denkwerk. Pero sí den e parti práktiko nan ta hopi bon den e parti ei. Un hende high functioning autism, dus ora kaminda nan ta funshoná mas haltu kognitivamente, pa mi bis'el den un otro palabra un inteligensia mas haltu, nan sí por tuma kualke funshon haltu tambe den e parti ei. Kaminda e e funshon ta rekerí mas kontakto sosial ta ta na kada persona mes pa wak i evaluá pa nan mes esaki sigur ta un funshon ku ta kuadra ku mi òf no. Dus nan por hasiel e pero e por trese nan difikultat difikultatnan ku nan òf ku despues di trabou bo ta keda morto kansá. Pasobra un parti ku nos no a papia over dje ainda ta e parti di masking. Masking ta nifiká ku bo por pone manera un maskarada. Anto ku eigenlijk niun hende no ta ripará ku bo tin outismo. Nos tin asta un tèst pa esaki, pa wak kuantu un hende ta mèsk, kuantu e por kamuflá. Pasobra kamuflá, dor si bo tin un high functioning autism, dus si nan ta funshoná na un nivel mas haltu, nan ta mira kon otronan ta funshoná, anto nan ta imitá esaki, kamuflá nan mes, kamuflá e difikultatnan ku nan mes komo persona tin. Anto ku un kuestionario nos por haña sa e ora ei kon haltu nan ta kamuflá nan símptomanan di outismo. Mi ta kere ta un kaminda ku nan ta kansa di kamuflá, sí. Na, esei ta pasa hopi bes dus despues di dia di trabou, anto eri ku bo ta haña ku nan ta kansa, anto mas dia asina pasa, mas e burn-out lo por bin, e meltdown lo por bin, e shutdown lo por bini, tur e palabranan ku nos a papia. Dus òf bo ta bira ekstremo den bo emoshon òf juist bo ta klap sera òf bo ta haña ansiedat, pues tur esakinan no ta favorabel pa bo bo salú mental. Pues ta p'esei ta hopi importante pa bo mes tin informashon over di outismo, pa bo kompartí esaki ku bo medio ambiente, ya konhuntamente abo trahando riba bo mes. Plus tambe hendenan teniendo kuenta ku bo, bo por ta eksitoso den bida. Wow, hopi informashon. Ami ta kere manera señora Farisa bisa bia pasá, mester tèst. Pasobra bo ta imaginá bo, bo tin un chèf ku ta kamuflá ke tin outismo. Ei, anto ta nèt e di bo no a logra bo deadline. E strès ku bo ta dun'é, e tin e strès ku abo no a logra, afó tambe kosnan ku tin ku kumpli, anto e ta kamuflá. Mira aki, e koe ta E bira por henter un bira, kos. sí, e por bira un situashon ferfelu. Sí, Sí. e ta bira un Anto bo situashon ta, basta e ta ferfelu. stroba e komunikashon tambe, anto e relashon tambe. Innecesariamente. Caminda si bo comprende otro, e ta bay mas facil. Cada ken por tene cuenta cu otro e ora ey. Si bo tin un pareha cu autismo, esaki tambe ta clave. Mesun situacion, corecto. Mesun situacion. Si. Paso tin ora bo por haña bo, no sé lo e programa, pero tin ora bo por haña bo cu bo tin un pareha cu cada bes bo tin cu bis'e tur cos. Bo tin cu bis'e, ta laga mi awor un experiencia di un conoci di mi, cu mi ta bisa, el a bay trabou, anto su casa a prepara cuminda p'e cu su yiu. Awor, e no por imagina con por ta posibel cu bo ta prepara cuminda pa mi cu yiu, pero paso mi no tin. Pero ora cu el a yega cas, e pareha ta bis'e cu no, pero bo tabata na trabou, anto tur bia bo por tin, pero el a gewoon cushina p'e cu e yiu. Dus, tin momento, bo ta cu enfada, berdad, cu bo tin cu keda dicta, pero tampoco cu bo mester tene cuenta cu ne. Pero door di e masking, door cu nan por camufla asina bo no ta mira, anto kico ta pasa? Ora e muchanan yega cerca nos, anto cu bo ta duna e psycho-educatie, cu bo ta splica mayornan tal y tal parti ta di autismo, bo por mira esaki, bo por mira esey, anto bo ta mira nan ta wak otro, pero si ta bo, bo tambe ta mesun cos, cu hopi bes, ora nos diagnostica un di e yiunan, bo ta haya cu un di mayornan ta reconoce esaki cerca nan mes. Dus hopi bunita pa mira e proceso, anto bo ta mira tambe cu ta bini mas comprension pa otro den relacion y den famia. Facil e no ta, pasobra e persona cu no tin autismo mester adapta, pero e persona cu tin autismo toch mester tene cuenta tambe cu e situacion con e ta. Hopi bes bo ta den parti di casa cu esun pareha ke sali, anto e otro no ke sali, pasobra awor bon e no ke e parti social. Anto esun ta frustra, ma nunca bo ta sali cu mi. Anto e otro ta bisa, si, pero si mi sa, mi no ta gusta sali, bo sa cu mi no gusta sali, toch? Bo sa e tipo di discusion ey bo ta haya. Anto si bo haya un agreement, ma por ehempel, un luna si nos ta bay date, un luna nos no ta bay date, un luna nos ta bay date, asina tur dos ta yorin. Bo sa bo por tene cuenta cu cada un su necesidad. Cual cu ta interesante of no? Di yen vuelta di cos, cu cos cu ta interesante, pero e bunita ta, e nan ta parti di nos comunidad. Manera ta bisa 1 den 100. Cu men practicamente casi tur hogar of tur famia por tin un den nan, pero ta gewoon bo no sa. Dus importante ta pa test. Señora De Wolf, danki pa ta hunto cu nos, danki pa comparti. Si bo ke comunica cu bo, ki number di telefon nan por yega serca bo? Si, 527 6088. Nos tin un pagina di Facebook tambe, Grow With Me Orthopedagogie, tambe semper nos ta buta tips na riba dje, dus mayornan semper por wak y nan tambe. Gratis e ori nan por wak, y si tin pregunta nan por haci esaki gratuitamente serca nos. Dus 527 6088. Bel, app, hasi bo afspraak, paso e ta importante, e ta yuda calidad di bida. Paso bo por ta den un situacion ta frustra, loga e simpel solucion ta hasi un bishita, hasi bo test, anto bo ta mira luz a cende den sala. Mas nada bisa. Asina No mes. tin pa keda den frustracion, paso solucion tin. Dr. De Wolf, señora De Wolf, danki un bes mas y ta bo ultimo palabra pa nos audiencia. Danki na boso pa e invitacion. Shonan, si bo tin cualkier pregunta, hasi esaki, no keda cu e preguntanan, pasobra ta zonde e situacion ta sigui, sigui y por empeora. Mas grandi e problema ta, mas dificil y mas tanto tempo ta bay dura pa nos por yuda un situacion. Pues, for di un momento dado cu bo ta duda, no tene miedo, busca yudansa, anto ri mihor bo ta trempan, cu nan bisa bo no, señora, meneer, warda un rato mas, en bes di scucha, no, e nos tin hopi trabou di hasi. Pues, si tin cualkier pregunta, no necesariamente mester ta cerca mi, por ta cerca mi otro coleganan tambe, nos t'ey pa yuda. Yes. Danki un bes mas. Y si ta awor cu bo a tune in, corda, bo por wak edicion aki back riba nos pagina di YouTube, Chispa Bosa, of nos pagina di Facebook tambe, Chispa Bosa, anto corda cu esaki tabata parti 2. Pues, danki un bes mas. Graag Y mi gedaan. tambe continua cu nos versiculo pa finalisa nos programa cu ne. Bo ta esaki den Isaías 43, versiculo 18, for di version Bijbel Santo. E ta bisa esaki: "No recorda e cosnan di antes, ni keda pensa riba e cosnan cu a pasa caba." Bo a tende? Mira aki, si bo a papia e problema, no? Lag'e, lag'e atras, no tin pa cu continua cu ne den futuro. Fayonan cu bo a comete den pasado. Pordoná bo mes paso Dios a pordoná bo kaba si bo a pidié pordon. No rekordá kosnan di ántes. Keda enfoká riba futuro, anto kòrda ku ta den Dios i solamente Dios bo tin bo refugio. Si bo tin yu outismo bo no sa kon manehá, ku ta serka Dios bo tin e refugio, anto E lo duna bo e guiansa i e sabiduria ku bo tin mester. No focus den pasado. Mi ta laga e palabra na katras i nos ta topa n'e siguiente edishon di bo programa Djis pa Bo Sa.